Buenos días, queridos alumnos. En esta ocasión vamos a trabajar el área de ciencia y ambiente. Quiero darles la cordial bienvenida a todos y cada uno de ustedes y felicitarlos por su puntualidad y responsabilidad con todas sus sesiones. Bien, vamos a tratar el tema de hoy, la digestión de los animales. Ya hemos hablado anteriormente sobre los animales vertebrados e invertebrados. Ahora vamos a dialogar sobre el proceso de digestión que cumplen estos animales. Propósito. Explicaremos el funcionamiento del sistema digestivo de los animales e identificaremos algunas de sus funciones. Pon mucha atención. La nutrición permite a los seres vivos obtener los nutrientes y energía para crecer y desarrollarse. Estamos hablando de seres vivos, hijos. Entonces, todos los seres vivos, tanto animales, plantas y nosotros, los seres humanos, necesitamos alimentarnos bien, con muchos nutrientes para poder crecer y desarrollarnos, ya para tener un sistema fuerte, un sistema bien cuidado, ¿ya? Entonces, ¿qué necesitamos para poder desarrollarnos y crecer? Sobre todo ustedes que están en proceso de desarrollo. Alimentarse bien, como me lo han dicho en la sesión, alimentarse bien, también tomar mucha agua, mucho líquido, ¿ya? Eso nos va a hacer a que nuestro cuerpo, ¿sí?, se cargue de energía. Alimentos como las frutas, los vegetales, ¿ya? Y también las carnes, ¿no? Especialmente el pescado. El pescado es un alimento muy nutritivo. ¿Por qué? Porque tiene el omega, ¿no es cierto? El omega es un factor muy importante que tiene el pescado, ¿no es cierto? Y eso es lo que debemos de consumir. Y mis, ¿dónde está el omega? El omega está en el pescado, esa parte negrita, esa parte cafecita que ustedes ven cuando el pescadito está cocinado, ese es el omega, es lo que ustedes tienen que consumir y nosotros también, todos debemos de consumir el omega, ¿ya? Entonces, para una buena nutrición, ¿ya? Tenemos que alimentarnos muy bien, tanto nosotros también como los animales. Bien, bien, vamos a ver, a tratar tanto la digestión y la alimentación de los animales, ¿sí? Los animales sencillos como las planarias y las medusas tienen un sistema digestivo simple, con una sola abertura, por la que entran los alimentos y salen los desechos, ¿sí? Entonces, vamos a ver que en este caso estamos hablando de los animales invertebrados. Un ejemplo son las planarias y las medusas. Estos animalitos tienen un sistema digestivo muy peculiar. Tienen un orificio por donde entra el alimento y por donde sale, ¿no es cierto? Por ese mismo orificio. Entonces es algo raro, ¿no? De repente nos suena raro. Como que esos animalitos tienen esa característica, ¿no? Algo peculiar. No son como los demás, que ya los vamos a estudiar. Los animales vertebrados, en cambio, tienen sistemas digestivos más complejos, con dos aberturas. Estos animalitos tienen una boca por donde ingresan los alimentos que consumen y tienen también el ano por donde salen los desechos, salen los alimentos que ya no sirven, ¿ya? Y por lo tanto,
dentro de su cuerpo, tienen otros órganos que participan en esta digestión, ¿sí? Como, por ejemplo, está el estómago y los intestinos. Nosotros también tenemos los mismos órganos. Tenemos estómago y tenemos intestinos que son parte del sistema digestivo. Ahora, si hablamos de las aves tienen un buche, ¿sí? Que es el órgano donde se almacena todo el alimento que consume el ave. Sabemos que las aves no tienen dientes, por lo tanto ellos pasan su alimento entero, ¿ya? ¿Qué hace este alimento? Llega al buche donde se almacenan estos alimentos y luego, poco a poco, se van ablandando, ¿ya? Luego pasa a otro órgano que se llama molleja. La molleja hace que se desintegren recién, poco a poco, estos alimentos que consumieron, ¿ya? En base también a jugos que tiene dentro de este órgano, ¿ya? Y eso ayuda a que los alimentos se disuelvan, ¿no es cierto? Entonces, esto es un poquito el sistema digestivo de las aves. Recordemos que las aves no tienen dientes, por lo tanto pasan sus alimentos enteros. ¿Quién se encarga de demoler? ¿Quién se encarga de emblandar estos alimentos? El buche, donde primero se almacena y luego pasa a la molleja. La molleja cumple un rol muy importante en estas aves. De ahí al estómago y de ahí pasan a los intestinos, ¿sí? Muy bien. Observa, tenemos acá una imagen sobre la medusa, ¿ya? Este es un animal invertebrado, como ya lo hemos estudiado. Y acá te muestro una de sus partes. Tenemos los tentáculos, la boca y la cavidad digestiva, donde realiza la digestión. Aquí tenemos la imagen de una palomita, ¿no? Vamos a ver la característica muy importante de la que hemos hablado. Tiene dos orificios. El pico, ¿no? Por donde ingresa sus alimentos o su boquita, que comúnmente lo decimos. Ya ingresa el alimento, llega al buche, como te dije hace un momento. Aquí se almacena el alimento que ingresa entero. Luego pasa a la molleja, ¿ya? Esta es la molleja, donde se desintegran por completo los alimentos. Luego va al estómago, ¿sí? Donde sigue sufriendo el alimento un proceso de cambio, ¿sí? Y luego pasa por los intestinos, ¿ya? Al pasar por el intestino, llega al ano, por donde realiza ya la defecación. Bota ya lo que ya no sirve, ¿no es cierto? Ya su desecho. Entonces, hay mucha diferencia entre el sistema digestivo de los animales vertebrados como los invertebrados. Bien, ahora te muestro la planaria. Este animalito que ves acá se llama planaria, ¿sí? Aquí te muestro también algunas de las partes de su sistema digestivo, por donde hace la digestión. Tenemos aquí su boca. Mira, ¿dónde tiene la boca? No lo tiene aquí. Lo tiene por acá, en la parte ya casi inferior. ¿No es cierto? Y no vemos otro orificio más. No vemos dónde está el ano, porque ellos no tienen. Entonces, por este mismo orificio ellos se alimentan y por este mismo orificio sale el desecho, ¿ya? A gran diferencia de los otros animales como la palomita o también la gallina, ¿no? Que ya hemos visto anteriormente en el ejemplo anterior, ¿ya?
Entonces, este es un animal invertebrado. Este se llama laplanaria. ¿Sí? Bien, entonces hemos visto algunas de las diferencias que existen entre algunos animales invertebrados, ¿no es cierto? Bien, entonces quedó claro la explicación, las características también, para que puedas resolver tu actividad. Y recuerda siempre, quédate en casa, recuerda que tú eres un superhéroe porque también estás contribuyendo con todos en cuidarte. Si te cuidas tú, también cuidas a tu familia, ¿ya? Y también recordarte lavarte las manos todos los días con agua y jabón para prevenir el contagio, ¿ya? De enfermedades, ¿sí? Yo sé que ya tomas conciencia, has tomado conciencia de la situación en que estamos y por eso te recuerdo siempre mucha higiene. Bien, hijitos, ha sido un gusto haberlos visto en la sesión del día de hoy, haberlos escuchado y conmigo será hasta la próxima sesión.